Horlama evet. şu. Ağız solunumu dediğimiz burnunuzda veya herhangi bir problemden dolayı horlama sesi, bu sesi yapan karşı duvardaki yumuşak damak dediğimiz perdenin sallanma, titreme sesi bu. Yani burnunuzdan horlamıyorsunuz. Ağzımızı açtığımız zaman küçük dilimizin bağlı bulunduğu perde, bunun adı yumuşak damak. Bu perdenin sallanma sesi horlama. Bunu artıran en büyük nedenlerden biri burun tıkanıklığı. Yani burundan solunum olmayınca, sırt üstü yattığı zaman daha çok ağzından aldığı zaman horlamaya başlıyor. Yani bir de belli yaşın üzerinde bu yumuşak damağın gevşemesine ve aşağı düşmesine bağlı da ileri safhalarda apne gelişiyor. Apne de uykuda solunumun durması. Yani horlamada demek ki horlamayı yapan şey küçük dilinizin bağlı bulunduğu karşıdaki üstteki perde. Evet.